And then we proceed and repeat all the measurements on all 40 endpoints. Und wo die Messwerte in Richtung Norm mehr als 10 Teilschritte besser werden. So if the values then improve to a normal value of about 10 measurement grades, dahin hat das Amalgam gestört und gewirkt. Then we know that the amalgam had influence in that area and had a disturbance. Und Sie werden sehen, die Störung durch Amalgam geht bei diesen Messungen. And you will see that the disturbance of amalgam proceeds in these measurements. Auf das Nervensystem. Has influence on the nervous system, the lymphatic system, und das endokrine System. As well as the endocrine system. Also auf diese geht es ganz besonders. It influences especially these three systems. Also das ist das, was wir bisher erkannt haben. This is what we have experienced up to this point. Ich glaube, dass dieser Hinweis für Sie von praktischer Bedeutung sein könnte. I hope that this hint can be of a lot of practical use to you, or value to you. Nun noch ein Hinweis. Give one more hint. Auf die Therapie. Concerning therapy. Also wenn Sie solch schlechte Mund-Batterie-Verhältnisse haben. If you have such poor oral battery conditions, wie bei diesem Patienten, den ich Ihnen da vorhin gezeigt habe. As the patient that I illustrated to you earlier. Aber das ist ja egal. Wir haben es ja noch im Sinn. Doch, hier ist es. Also bei solch einem Patienten. If you have a patient such as this one here, dann müssen Sie die Amalgamfüllungen entfernen. Then you should remove the amalgam films. Ob Sie diese Amalgamfüllungen alle in einer Sitzung entfernen können, bezweifle ich. I doubt that you can remove all those restorations all in one sitting. Aber wenn Sie mittun und der Patient mittut. However, if the patient cooperates and you want to cooperate, that's all right with me. Wir machen das meistens quadrantenweise. We usually approach that in a quadrant approach. Also immer ein Quadrant nach dem anderen, damit wir nicht zu viel Injektionsmittel auf einmal applizieren müssen. The reason for that quadrant at a time approach is so we don't have to use so much of the anesthetic solutions. Und wir haben schon gestern darüber gesprochen. I already talked about that yesterday. Sie dürfen nicht bloß das Amalgam entfernen. You shouldn't remove just the amalgam, sondern auch das benachbarte Dentin. But also the neighboring dentin. Denn da ist durch die Strombildung. Because of the current flow. Über diese Mundbatterie. Because of the oral battery. So viel Amalgam-Ionen in amalgam ions hineingegangen. And other metal ions have been forced into the dentin. Und vergessen Sie bitte nicht. And don't forget. Da bleiben ja die Ionen nicht liegen. And the ions don't just remain lying there. Sondern jedes Ion verbindet sich, sobald der Stromfluss aufhört. Because every ion, as soon as the current flow is interrupted. Und das beginnt das tritt ein bei jedem Zusammenbeißen, bei jedem And this happens every time you bite and shorten the filling. Dann legen sich diese Ionen an Eiweiß an. The ions have strong affinity for the protein and they connect the protein. Und dann entstehen Ionen, also Quecksilber, Silber, Zink, Eiweißverbindungen. And so then you have this problem of mercury, copper, zinc, silver, etc. Protein connections. Und dann entstehen Haptene. And then you have a problem with haptenes. Und diese Haptene sind mitverantwortlich für allergische Probleme. And these haptenes are responsible for allergic reactions. Na, also sorgfältig ausbohren. So be sure and clean everything out quite thoroughly. Das ist das eine. This is one problem. Dann müssen Sie eine Unterfüllungsschicht machen. Then you should do an adequate base. Damit das Dentin wieder versorgt wird. So to protect the dentin. Die Unterfüllung sollte möglichst stark sein. The Aber base Sie should be können quite ja strong. bis an den oberen Rand geben, wegen der Sekundärkaries. It will depend greatly, however, on the depth of the restoration. Und hier unter die Unterfüllung gehört, ich will das mal so darstellen, noch Calciumhydroxid. And the very low, the bottom layer of that base should, of course, be calcium hydroxide. Das machen wir immer zuerst. This we do first.
und dann hier oben eine Deckfüllung drauf, entweder sofort oder später, wenn Kontrolle erforderlich ist. And then the final restoration can be placed immediately or whenever time allows. Nun noch eins, das ist die mechanische Okay, Sanierung. this is the mechanical cleaning. Jetzt wissen wir aber aus der Mundbatterie, und wir wissen hier vom Grundsystem her, Now from the oil battery and also from the basic regulatory system we know dass ja nun auch Ionen und Haptene sich hier eingelagert haben, also in der Tiefe des Körpers. that metallic ions as well as haptenes have now been settled also in the basic regulatory system deep in the body. Und wenn hier jetzt in diesem Bereich Ionen an Eiweiß gebunden werden, And now if in this area those ions are actually attached to the protein substances, dann können Sie dieses Quecksilber, Silber, Zink und Kupfer nicht entfernen durch Wegbohren. and this presents a problem in that you cannot remove all those metallic ions connected with protein by just simple drilling away on the tube. Das kriegen Sie nur heraus You can only approach that area mit homöopathischen Mitteln. with homeopathic remedies. Es gibt keine allopathischen Mittel, You don't have any allopathic substances available now diese Eiweiß, Quecksilber, Silber, Zink-Verbindung aus dem Körper wieder herausbekommen. which will make it possible for you to address this problem of the ions connected with protein and remove them from the body. Und das geht auch nicht mit einer einmaligen Testung, And this can also not be accomplished with just a single measurement, sondern das müssen Sie über längere Zeit machen. but this requires a long period of time. Und dazu brauchen Sie potenziertes Silberamalgam And for this purpose, you require potentized silver amalgam und Ausleitungsmittel. as well as drainage remedies. Also Mittel, die die Nierenfunktion aktivieren, That is, substances that will enhance the function of the kidneys, Mittel, die die Leber aktivieren zur Entgiftung, as well as materials, substances that will aid the liver in metabolizing the toxins, Mittel, die die Lymphe aktivieren, damit die substances Lymphe that will besser arbeitet. activate the lymph nodes, so to enhance the function of the lymph. Denn ich sagte Ihnen ja, dass über den Lymphweg aus dem weichen Bindegewebe alles herausgeht, Because I told you that this is the main route in draining all the toxins from the system, mit dem Molekulargewicht über 10.000. which has a molecular weight over 10,000. Muss hier raus. It has to go over the lymphatic Das macht der system. Körper nicht alleine, And wenn this es schon geschädigt ist. the body cannot accomplish by itself if it has been damaged. Um das zu verbessern, brauchen Sie einfach homöopathische Ausleitungsmittel. In order to improve this, one has to give homeopathic remedies. Wir nennen diese Mittel gemeinhin als Drainagemittel. Generally, we call those substances drainage substances. In vielen Fällen genügt das noch nicht, In most cases, however, this is not sufficient. sondern Sie brauchen dann dazu noch Mercurius solubilis in potenzierter Form. You also require such things as silver soluble, or mercury soluble in a potentized form. Oder zum Beispiel das Komplexmittel von Hehl, auch von Mercurius solubilis. Or the complex substance from Heal concerning mercury soluble. Besser ist es aber, Sie messen das alles mit Elektroakupunktur. However, it is better if you check that beforehand, all the substances on the various points, acupuncture points. Und in ganz schwierigen Fällen And in very severe involved cases, müssen Sie die Einzelmittel auch noch ausmessen. all the single substances that are used should also be checked. Also potenziertes Zinn, And that is potentized tin potenziertes Kupfer, and potentized copper potenziertes Quecksilber and potentized mercury, und potenziertes Zink und as Silber. well as potentized zinc and potentized silver. Potenziertes Silber natürlich auch. Diese Mittel brauchen Sie zusätzlich. These substances you need in addition. Und wenn Sie es dann noch besser tun, And if you want to do it still better, dann müssen Sie noch
potenzierte Organpräparate geben You should also then consider using potentized organ preparations für alle die Organe, wo Sie festgestellt haben, dass sie am meisten geschädigt werden. for every organ where you have determined that there has been a significant damage done. Wir sprachen schon darüber, also Nervenmittel, Lymphmittel und endokrine Mittel. As I mentioned before, the three most affected ones, the nervous system, lymphatic system, and the endocrine system. Sie sehen also, um die Schäden durch Amalgam und durch Strombildung im Mund wieder herauszubekommen, You see, in order to eliminate all the damages done by amalgam in the oral cavity, um dieses ganze System wieder in Ordnung zu and in bringen, order to improve the function of this entire system, ist hinterher ein Riesenaufwand notwendig. we see that in retrospect we have an enormous effort necessary in order to accomplish that. Eine schlechte Amalgamfüllung schnell inkorporiert. It doesn't take much time to replace a bad and faulty amalgam restoration, Aber um das wieder herauszubekommen, but in order to remove it again, brauchen Sie viel Aufwand und viel Zeit. a lot of energy is necessary and a lot of time is required. So vergessen Sie das Amalgam, Sie machen den Patienten weniger Schaden. So if you eliminate or forget about the amalgam, you will actually damage the patient to a lesser degree. Bei uns in Deutschland fragen die Kollegen dann immer, ja, aber wer bezahlt das denn? In Germany, our colleagues always ask the question, yes, but who is going to pay for that? Dann sagen wir immer, And the answer is, wenn die Krankenkasse nicht alles bezahlt, if the insurance companies don't want to pay everything, dann tun Sie bitte selber mal etwas für die Gesundheit. then please do something yourself for your health, Denn Sie essen viel Fleisch, was sehr teuer ist. because you probably eat a lot of meat, which is quite expensive. Sie gehen in die Gasthäuser und verbrauchen viel Geld, um gut zu trinken und gut zu essen. Besides, you may also frequent the restaurants, in our case, fast foods, and you drink well and eat well. Und Sie fahren heute in Deutschland mehr in der Weltgeschichte herum als früher die Amerikaner. And now in Germany, we travel more and see the world than the Americans did. Und das kriegt man ja auch nicht umsonst. And we don't get that for nothing. Und wenn man das den Patienten so erklärt, And if one explains it this way to the patient, und wenn man ihnen diese Messergebnisse zeigt, and if one shows them the measurement values, und the wenn measurement results, man sie dann noch darauf hinweist, dass besonders das Quecksilber doch ein starkes Gift ist, and especially if you reiterate how poisonous the mercury is, dann staune ich manchmal sehr, wie oft die Patienten bereit sind, sich eine Sanierung durchführen zu lassen. and then I'm not surprised how frequently the patients are quite ready in order to avail themselves to a thorough cleansing of the amalgam. Wenn ich jetzt schon mal wirtschaftlich sagen darf, And if I can now address the financial aspect of this, wenn Sie dann eine Sanierung durchführen, if you then afford a complete cleaning of the patient, dann verdienen Sie daran Ihr Geld. then you will really earn your money. Dann tun Sie aber für die Gesundheit des Patienten viel. And you will do a lot for the health of the Und patient. dann braucht diese Messung nicht sehr teuer zu sein. And then the measurement with that instrument doesn't necessarily have to be very expensive. Denn wir Ärzte sind ja auch verpflichtet zu informieren. Because we as doctors have the responsibility to inform. So, ich glaube, damit habe ich das Wichtigste gesagt. So I hope I stressed the main points here. Vielleicht haben Sie jetzt noch Fragen. Are there any questions to this? Ja. Dr. Kramer didn't mention if he does so much or remove the highest readings. Oh. Sollen Sequenteile, die völlig entfernt werden, in irgendwelcher Reihenfolge? Nein. Die stärksten zuerst. Das richtet, ja, die stärksten sowieso zuerst. Also wenn wir solche Amalgamfüllungen haben, wie ich Ihnen hier auf der Folie gezeigt habe, ja, dann will ich natürlich, wenn ich nicht alle entfernen kann, Well, of course, aus diesen Gründen if I cannot remove all of those, especially if there is a financial problem, oder aus Zeitgründen, or whether we have also time dann elements, mache ich natürlich die zuerst weg. then of course I'm going to replace the most offending ones first. Und ich fragte auch einen Kollege, wenn jetzt nicht so viel Geld zur Verfügung ist, wie machen Sie es denn dann? And the colleague asked, well, if there's not a whole lot of money available, then what do you do? Dann mache ich es Schritt für Schritt. Then I do step by step. Die schlechtesten zuerst The worst ones first,
Und wenn es dann auch von mir aus Monate oder Jahre dauert, zum Schluss komme ich doch zu mir. And even if it will take months or years before I finish it, in the end I will still come to a result. Wenn ich aber stark geschädigte Patienten habe, However, if I have severely damaged, compromised patients, wenn das Grundsystem, if the basic regulatory system wenn das nicht mehr in Ordnung is no longer functioning properly, dann können Sie nicht warten. then you don't have the luxury of time to wait. Dann müssen Sie es so schnell machen, wie das der Arzt erlaubt. Then you should proceed as fast as the physician may allow you to go. Denn alleine werden Sie das ja dann als Zahnarzt nicht entscheiden. But I hope you will not tackle that problem by yourself. Oder Sie fragen Dr. Turk nach dem Leukozytentest Or you ask questions of Dr. Turk concerning leukocyte test, oder nach dem Decoder or perhaps the decoder, oder wo die chronischen Erkrankungen sind, mit Hilfe des Kindes sind. or ask about where the location of chronic illnesses as demonstrated or shown exposed by the use of the skin test. Sie müssen die einzelnen Fakten gegeneinander abwägen. So you have to use the various factors and weigh them one against the other. Which set of numbers do you use for the sequential order? The first number or the second? Bitte? Welche Seite von den Nummern werden benutzt für die Reihenfolge Entfernung? Diese, Die ersten oder die zweiten? ja, die dritte. Die Nanowatt-Sekunden, also die Energie ist entscheidend. You see those nanowatt seconds, that is, the energy is very important. Das waren wir. Yeah, but you have two sets of measurements. Which set do you use? Well, the first one would be the one with the 7,000, and then you can pick the others that are high. Nehmen Sie die hier am höchsten sind, dann geht es am besten. You said the first one up there, and then you can remove whatever higher down below. Zum Schluss müssen Sie ja doch alles machen. Because in the end, you probably do everything anyway. Also ich schaue genau nach, wo sind die höchsten Werte und dann schaue, welche Füllungen da am meisten beteiligt sind und die nehme ich zuerst. You see, I evaluate which are the highest values, and then I see which fillings those are, and then I proceed in removing them. Lieber ist mir natürlich, ich darf es quadrantenweise machen. But I tell you what I like best is when I can work in quadrants. Schon wegen der Injektion und wegen der kontinuierlichen Reihenfolge. Because of the convenience of the continual sequence right there in the mouth, and also because of the use of anesthetics. Nächste question. Yes. When he's removing the ion-saturated benzene, does he have any rules he uses besides removing the stain? Yeah. Okay. Wenn die Ionen-infizierte Dentin removed entfernt wird, was benutzt man da für this is the man to ask, I guess. Ich habe ihn schon... Wie viel Dentin wird entfernt? Also was soll man da benutzen als ein Maßstab? As much as you can. Sometimes all the way, even the bone. Really? I saw that in Not the the whole tooth, so you cannot make your filling. Now let them have a practical answer. Okay. Also, Yeah, seriously, okay. Am besten so viel wie es geht. In addition, Aber wenn es irgendwie möglich ist, lassen Sie die Pulver in Ruhe. I'll translate it. go ahead, translate it. Practically, no, seriously, practically said to remove as much as possible, just be aware of the pulse. Don't encroach on it if you don't have to. Ja? Do you have a technique for locating amalgam under a gold crown? Wie kann man ein Amalgam unter eine Krone finden? Wir haben dieses Problem bestimmt schon von anderen Kollegen hier in den Vereinigten Staaten gehört. You probably have heard about this problem and its solution from other colleagues here in the Take U.S. the crown off and look. Ich will hier keine Namen nehmen, And I don't want to name any names. aber ich kann es nicht. I cannot do that. The question I had, was there any additional techniques that you would use to take the metal out of the dentin besides the remedy, the silver homeopathic and the drainage remedies? And anything that you do physically to the tooth or electrically? Also, bevor man mit homöopathischen Mitteln die Amalgamausleitung betreibt, Before one can afford the removal of amalgam with the use of homeopathic remedies, müssen Sie immer zuerst das Amalgam selber mechanisch entfernen.
it is advisable that you first remove the amalgam physically from the oral cavity by drilling it up. In Deutschland haben wir Ärzte, die sehr wohl feststellen können, dass Amalgam stört. In Germany, we do have physicians who can determine that amalgam is a disturbance. Und dann geben sie dem Patienten potenziertes Silberamalgam und auch Drainagemittel. And they then proceed to give the patient potentized silver amalgam and also drainage remedies. Aber sie schicken die Patienten nicht zum Zahnarzt. And they don't send the patients to a dentist. Und so können sie die Patienten ihr Leben lang behalten, denn And die this Ursache way, ist nicht beseitigt. those patients are then lifelong patients for them, and they can continue treating them like that. Also das geht nicht. Erst muss Amalgam mechanisch entfernt werden und dann muss es homöopathisch ausgeleitet werden, um das Grundsystem wieder in Ordnung zu bringen. It is recommended to first remove the amalgams from the oral environment and then proceed with a homeopathic treatment and in order to improve the basic regulatory system. Denn sie müssen den Nachschub auf das Grundsystem unterbinden. Because you do have to eliminate the possibility for resupply of the metal ions into the system. Ja. With the EM202, you said that you can check the new lab work that was done to see if your lab man did the right kind of a job. How long do you put the crown in temporarily before you can check it? Immediately. Correction, that was not the 202 days, and that was the galvanic device. Die Frage ist auch sehr gut. Ich gebe die Arbeiten in den Mund hinein. I place the work in the mouth, Ich zementiere sie aber dann but nicht I don't cement them. und warte eine Weile, I wait for a few moments. schicke den Patienten in ein anderes Zimmer oder ein Perhaps I Wartezimmer let them go into the waiting room, und dann erst messe ich. and then I measure them. Sie müssen, wenn Sie sofort messen, If you measure it immediately, dann können Sie sehr große Fehler bekommen. it is possible to incorporate error, Denn Sie können eine richtige Mundbatterie erst messen, wenn sich der Speichel wieder aufgebaut hat. you can only then measure a proper oral battery if the saliva has been allowed to build up. Wenn Sie Laborarbeiten machen, haben Sie ja den Zahn provisorisch versorgt. If you when you have laboratory works, then you certainly have a temporary on that tooth, Da müssen Sie ja die beschrittenen Zähne erstmal säubern. and then you have to clean that prepared tooth, Und dann wird ja der Speichel durch das Wasser verdünnt. and your saliva is then thinned down considerably because of the use of water, Und dann haben Sie ja nicht den natürlichen Elektrolyten. and so you don't no longer have represented the natural electrolyte. Sie müssen also der Mundbatterie Gelegenheit geben, sich wieder aufzubauen. And so you have to give the oral battery an opportunity to rebuild itself. Also wenigstens eine halbe Stunde ins Wartezimmer. So I would say a minimum of 30 minutes waiting time in your reception, and then you can measure. Das ist unser Weg. At least that's our way. Ja, das ist sehr wichtig. Bitte. Since silver or gold or alloy, single restoration can also produce ionic exchange into the... Also, ich muss Ihnen sagen, Goldamalgam ist ja Augenwischerei. Single restoration. Yeah, if a gold amalgam is less. Also, wir haben in Deutschland auch Goldamalgam. In Germany, we also utilize such things as gold amalgam. Aber beim Goldamalgam sind die Bestandteile vom Gold innerhalb des Amalgams ja nur 2–3%. And of course, in that case, the gold content of those amalgams are only 2 or 3%. Und das andere ist ja doch alles Quecksilber, Silber, Zinn und And the rest is still the normal components of the amalgam filling. Also der Zusatz von Gold zum Amalgam verbessert diese Verhältnisse überhaupt. And the addition of gold does not improve the conditions here. Die Frage war eigentlich, kann es nicht möglich sein, weil eine Goldfüllung oder Amalgamfüllung ist ja auch Legierung. Ja. Es ist nicht rein so eine Legierung. Die bestehen da auch Energie in einer einzigen Füllung. Aber Sie müssen bedenken, bei Amalgam haben Sie Mischkristalle. You have to consider that in amalgam you have a mixture of crystals, Und die Mischkristalle passen nur sehr gering aneinander. and those crystals just barely seem to touch each other.
Das kann Ihnen jeder Metallurg zeigen. One can demonstrate, any metallurgist can demonstrate that to you. Während bei den Edelmetallen Whereas in the noble metals, und bei den guten and Edelmetallen, especially by the good noble metals, da wird ja Gold und Platin legiert, das sind beides Edelmetalle. such as gold and platinum alloy, Und da ist die Verbindung sehr eng. there the connections are very intimate. Sie müssen nur eines beachten. You have to follow, however, one thing. Die Gesamtlegierung darf nicht unter 20 Karat liegen. The total alloy should not be below 20 karat. Also 24 Karat ist Feingold 24 karat is pure gold, und 20 Karat gilt bei uns immer noch als Hochedelmetalllegierung. and 20 karat is considered still as high precious gold. Darunter sind es dann Mischlegierungen, also Gold-Sparlegierungen. And below that, we have a mixture of alloys that is such as low gold content Denken alloys. Sie doch bitte daran, dass wir von Edelmetalllegierungen sprechen, Please consider that we're speaking of precious alloys, weil sie mit anderen Metallen und mit dem Speichel eben am wenigsten reagieren. because it reacts the least with the saliva and the other noble metals. Und wir sprechen von unedlen Metallen, And when we speak of the non-precious metals, weil sie sehr schnell korrodieren, because they corrode fast, weil sie sehr schnell abradieren because they also wear faster, und weil sie in Lösung gehen und damit Strom bilden. and because they also go into solution and create currents. Ja? Das ist das Problem. In reference to with a single restoration and producing current as well as two restorations, because it has alloyed metals in it, except for Ja, er meint, eine einzige Füllung kann auch produzieren mit den zwei. Nur eine einzige Füllung macht keine Strombildung. A single filling Diese alleine nicht, does not create current flow, a single filling. weil sie dazu immer zwei brauchen und den Elektrolytspeichel dazwischen. Verstehen? You see, the requirement is the saliva has to act in between the two restorations as the electrolyte. If you have a single restoration, the saliva surrounds it, but there's no space in between. Wenn Sie nur das eine haben, Speichel und Gold, haben Sie keine Batterie und keinen Strom. If you have a single filling with gold around, with saliva around it, you don't have a current flow. Strom fließt nur, wenn Sie Potentialdifferenzen haben. Current will flow only if you have potential differences. Ja? Bitte? Madam Product, when you have crown and bridge work that comes back, you still use the same criteria, 60 nanowatt seconds when you check it with your EM200. Make sure that it's all right. In other words, do you have another standard for gold work? If it goes, let's say it's 100 nanowatt seconds. Understand what I'm saying when I'm asking? Wenn die Prothesen von dem Labor zurückkommen und man prüft sie im Mund und die haben zum Beispiel 100 Nanosekunden, welche Kriterien benutzt man da? Ist es noch annehmend oder ist es nicht? Das muss wieder zurück, der hat gelötet. Okay, 60 is still the standard. Yeah. Okay. It's the highest. Yeah. As low as possible, then it's good. Was meint, das ist So if it's 70 or 80, you'll send it back? I say to my technician, if it's more than 60, it goes back. No question, no answer. Do over. Right? It's kind of warm here, we're going to take a break. There's two things I want to know. First, I want to know where the Thank you very sign-up... much for us. Yes. First, I want to know where the sign-up sheet is for the charts. And then I want everybody to take one of these press releases home and get it to your newspaper, your local newspaper, and somehow tell them that you went to considerable time and expense attending this wonderful congress here, this wonderful seminar. And you can use it any way you want. But I think it's a good opportunity for you to, and whatever comment he wants to make while he's doing it, of course, is all right by me. Okay, here we go. Sure. Is this your? No, that's it. You have to. It's
Sehr gut. Spannung. Ja, in einem kleinen Ein Moment. Ja. Sechs. Ja. Ja. Once we get away, we get into the right thing. I think he'll probably explain how he's going to do that. It'll be double. The values so far are relatively low. He doesn't have anything quite high. Take it from Barnes. Zunächst noch kurz die Spannungsmessung bei der Patientin, die gestern durch Kramer den Reizstromtest bekommen hat. And now briefly some comments about the electrical oral battery readings, electrical readings on the patient that was examined yesterday, Dr. Kramer and by myself. Wie Sie gestern aus den Ausführungen von Kramer gehört haben, waren nur Amalgamfüllungen vorhanden. As you know, yesterday from the examination, she has only amalgam fillings present in her mouth. Wir haben jetzt die Spannungsmessung durchgeführt. We now have done the current, the voltage measurements. Als Ausgangszahn haben wir, weil die größte Füllung hatte, den Zahn links unten 6 genommen. The tooth that we used as one of the terminals was the largest filling. It was on the lower left side, number 19. Und jetzt haben wir diesen Zahn gegen alle anderen Amalgamfüllungen gemessen. And we measured all the other amalgams against that one tooth. Wir haben als höchsten Wert, the highest value, rechts oben 3, tooth number 3, 120 Millivolt, 120 millivolts, 1 Milliampere und 10 Nanowatt-Sekunden. 10 nanowatt-second and 1 microamp. Also wir können sagen, dass bei dieser gesunden Patientin anscheinend das Amalgam keine Schäden anrichtet. So we can say that in this young, healthy individual, it seems that the amalgam does not afford any type of damage this time. Weil eben auch sehr wenig Strom fließt. Because the current flow in the mouth of this individual is quite low. Ja, das war's eigentlich.
And that's really all. Jetzt wollen wir über den sogenannten Skin, also Haut, And now, Elektrohauttest sprechen. and now we want to talk to you about the electrical skin test. Der Elektrohauttest ist eine kataphoretische Hautprobe. The electro skin test is a cataphoretic skin probe. Es wird ein Fremdstrom, A foreign current. es wird ein Fremdstrom mit Hilfe des Pinsels A foreign current is applied with the aid of a brush, auf die Haut aufgebracht placed against the skin mit positiver Ladung. with positive charge, Der Patient hat eine negative Elektrode in der Hand. and the patient holds the negative electrode in the hand. Wir können jetzt sowohl die Spannung als auch die Strommenge bei dem Pinseltestgerät verändern. We have the capability to change the voltage as well as the current flow on this instrument. Ich werde Ihnen später erklären, warum das sehr wichtig ist. And I will explain to you that later why this is so important. Zunächst noch einmal der Hauttest gibt Einblick in die Reaktionslage des weichen Bindegewebes. The electro skin test affords us the capability to look into the reaction capability of the basic regulatory system. Sie sehen hier schematisch dargestellt die Endschlingen des Gefäßsystems. Here schematically you see illustrated the end loops of the circulatory system Mit den arteriovenösen Kurzschlüssen. with the arterial venous anastomosis. Sie sehen auch in blauer Farbe den roten Schenkel einen Faden gewickelt. You notice that in the area between the red and the blue markings there is also an area that seems to have almost like a wire wrapped around something. Das ist das autonome Nervensystem, ein Teil des autonomen Nervensystems des weichen Bindegewebes. That is part of the autonomic nervous system of the soft connective tissue. Durch dieses nervale System im weichen Bindegewebe, Through this nervous system in the soft connective tissue, was alle Regulation adrenergisch steuert, which regulates all the function of that system. Adrenergisch? adrenergisch von Adrenalin, With the aid of adrenaline, wird noch zusätzlich cholinergisch, also von Cholin, zentral gesteuert. which additionally through the route of cholinergic type reaction using the central nervous system as control is being regulated. Wir haben also in diesem weichen Bindegewebe And so in this soft connective tissue, zwei we Regelfunktionen. have two regulating mechanisms. Einmal die Regelfunktion, die vom zentralen Nervensystem First, the regulation function which comes from the central und nervous dem system, humoralen Pol gesteuert wird. and the humeral pole regulates from the humeral pole. Und wir haben die Eigensteuerung des weichen Bindegewebes durch die sogenannten Kalarzellen. And we also have the self-regulation of the soft connective tissue through the vesicle. Das ist eine solche Kalarzelle und diese Kalarzelle hat eben diese marklosen Nervenprozesse. It is done through the Kalar cell, and I don't know the English equivalent for that, Kalar cell. Is that the same? Yes. Okay, Kalar cell, and it is regulated through Kalar cell. Und diese Zellen geben eben diese Signalstoffe, sprich Adrenalin, in das Gewebe ab. And these cells give the adrenaline materials
off to the tissues. Und regulieren so die Öffnung oder Schließung dieser arteriovenösen Kurzschlüssel. And thusly they regulate this arteriovenous stenosis. Ich muss Ihnen dieses erklären, I have to explain that to you damit Sie diesen Test in etwa physiologisch verstehen. so that you have the capability of understanding the physiology of this test. Haben wir nun durch diese ganzen Belastungen, wie Kramer und ich sie Ihnen versucht haben zu erklären, If we have through all those stresses which Dr. Kramer and I attempted to explain to you, in dieses Gewebe eingebracht, it was forced into this tissue, dann wird also versucht dieses Gewebe, then this tissue attempts diese Reize bzw. Belastungen auszuregulieren. to regulate these stresses or these irritations Mit Hilfe der Puffersysteme und der Endkapillaren with the help of the buffering system and with the end capillary system und dem enzymatischen Regelsystem. and also the enzymatic regulation system. Kommt es nun zu einer Störung If it comes to a disturbance durch Beherdung, durch Einlagerung von Schwermetallen, through focus or through deposits of heavy metals durch Einlagerung von beruflichen Schadstoffen or through deposits of occupational type of stresses. und es gibt tausende von solchen Belastungen, Of course, there are over 1,000 of such various stresses die dieses Load Gewebe belasten that können. can stress this tissue. Und eine der ersten Regulationsstörungen And one of the first regulation disturbances findet in diesem Gefäßsystem statt. will take place in these circulatory vessels. Dieses Gefäßsystem, was ich Ihnen hier systematisch, schematisch gezeigt habe, This vessel system, which I illustrate to you here schematically, hat die Fähigkeit, has the capability, wenn eine Belastung in dem weichen Bindegewebe if a stress is eintritt, in the soft connective tissue, if it's present in the soft connective tissue, auch durch Reize in physiologischer oder unphysiologischer Grenze even for von außen stresses durch die Haut, of physiologic or unphysiologic realm, even from the outside of the skin. und solcher Reiz geschieht durch die positive Elektrode des Pinsels. And such stimulus, of course, occurs here through the application of the positive brush. Reagiert sie mit dem Schließen oder Öffnen dieses arteriovenösen Kurzschlüssels. The system then reacts through opening or closing of that arteriovenous anastomosis. Hier wird also praktisch ein Teil der Gegenschockphase, wie die Kramer gestern erklärt hat, ausreguliert. Here is part of that countershock phase, which Kramer explained to you yesterday, is being regulated. Im gesunden Gewebe geschieht das folgendermaßen. In a healthy tissue, it happens in the following way. Bei jedem Stress, bei jedem Schock, In every shock or stress, der dem Gewebe zugeführt wird, von innen oder außen, which is applied to the tissue from the outside or inside, kommt es zum Schließen der arteriovenösen Kurzschlüsse. it comes to the closing of that arteriovenous anastomosis. Und das Blut fließt durch den verlängerten Weg der Peripherie. And the blood then begins to flow through the elongated route in the periphery. Hierdurch wird mehr Nährstoff angeliefert Consequently, more nutrients are brought, und vor allen Dingen mehr Sauerstoff. and especially more oxygen is brought. Und wenn nötig, werden die Zellen des weißen Blutbildes, also die Zellen der Abwehr, antransportiert. As well as, if necessary, the cells of the defense system, that is, the white blood cells, will also brought into the area. Durch leukotaktische Stoffe, Through leukocytic substances, die bei dem Zerfall der Leukozyten oder Rundzellen im Gewebe freigesetzt wird.
the substances which are present in the tissues through the breakdown of the white blood cells. Ist die Schockphase ausreguliert, If the shock phase is regulated out, kommt es zur Gegenschockphase, then the counter shock phase appears, wie die Kramer gestern erklärt hat. as Kramer explained to you yesterday. Und ein Teil dieser Gegenschockphase And one part of this counter shock phase ist, dass sich diese arteriovenösen Kurzschlüsse wieder öffnen. is that this venous arterial anastomosis opens up again. Denn der Körper ist gewillt, möglichst möglichst rational zu arbeiten. Because the body has the desire to function in as rational way as possible. Das Blut kann jetzt also zum Teil wieder durch den Schand fließen. And so the blood now can flow again through this shunt. Das sind die Zustände in einem gesunden Gewebe bei einem Schock in physiologischer Größe. And those are the conditions that take place in case of a shock in a physiological way. Haben wir jetzt ein erkranktes Dermatom, If we now have before us, however, a sick dermatome, und hier muss ich auch wieder auf die Ausführungen von Kramer entwicklungsgeschichtlich anknüpfen. and now I have to again go back to what Kramer reiterated before on the developmental stages. Zu jedem Organ gehört ein nervales Segment, To every organ belongs a nervous Oder- system, ein Muskelsegment or a muscle segment, oder ein Hautsegment. or a skin segment. Dieses Hautsegment This ist also spezifisch für jedes Organ in der Tiefe des Körpers spezifisch. every skin segment is then specific for any of the organ even deep in our body. Und mit diesem spezifischen Dermatom, sie ist auch der Teil des darunterliegenden Mesenchyms in Regelfunktion verbunden. And so, thusly, a part of this dermatome is in relationship to some of the mesenchyme, the respective mesenchyme. Ist also zum Beispiel der Zahn, wie er hier schematisch in das Bindegewebe hineingezeichnet worden It is, ist, for example, the tooth as it is illustrated here schematically into the connective tissues. kommt es automatisch nicht nur in der Umgebung des Zahnes zur Schädigung des mesenchymalen Anteils, It comes not only to damage in the immediate proximity of the mesenchyme, sondern es kommt auch zur Schädigung des dazugehörigen Dermatoms. but it also comes, the damage also extends to the dermatome that is related to that part. Eine der wichtigsten Regelfunktionen eines geschädigten Organes One of the most important regulation function of a disturbed organ ist eine verlängerte Schockphase. is an increased shock phase. Denn das Gewebe braucht länger mit seinen Abwehrsystemen Because the tissue requires a longer time with its defense systems die neue Belastung auszuregulieren. to regulate the new stress. Folglich kommt es also in diesen erkrankten Dermatom, Consequently, it comes to this sick dermatome, was wir mit Strom gereizt haben, which we now irritate with current, zu einer verlängerten Schockphase. to an increased shock phase. Damit bleiben die arteriovenösen Kurzschlüsse länger geschlossen Consequently, the shunts remain closed for a longer period of time, und wir haben dann, Sie können sich vorstellen, wenn viele solcher Shunts geschlossen bleiben, and you can imagine if many of those shunts remain closed, auf dem Dermatom, also auf der Oberfläche der Haut, that on the surface of the skin, weil das Blut immer noch durch die Peripherie fließt, because the blood is still flowing through the periphery, ganz exakt umschriebene rote Flecken.
you will have a well circumscribed red spots appear. Das ist im Grunde der Witz des ganzen Testes. And that basically is really the essence of that test. Ist aber jetzt, wie ich vorhin erklärt habe, ein Dermatom gesund? As I explained previously, if one of the dermatomes is healthy, Ich erwähnte es schon, gehen die arteriovenösen Kurzschlüsse auf then I mentioned before, those shunts remain open und die Haut blass ab. and the skin becomes pale. Das sind also die Kriterien dieses Testes. Those are the criterion of this test. Ich hoffe, ich habe es so erklärt, dass Sie in etwa die Physiologie verstanden I haben. hope I have explained it to you adequately so that you understand the physiology of Ja? this. Haben Sie noch eine Frage dazu? Any question on this? Ja. Where are we on getting this crown system translated? We really need to study this in detail. You know, tell us where we are. Well, in order to translate the entire book of Fischinger, das System der Grundregulation, it is really quite a task because the whole book contains all the technical data and how they approached and all this. I think perhaps what is required to explain a bit in depth what that system really is, which Dr. Kramer already has explained. And if you don't really grasp it all at once, don't worry about it. It really takes a while because it requires a total different thinking. My problem, I can tell you what my struggle was, is that I really have been trained to think in terms of morphology. And we're not only considering morphology in this case, but we also think in terms of energy. And so the system doesn't function over blood vessels or nerves, but rather I think the function is more in the area of electromagnetic energy. That's why they said that when you have a puncture wound here, the whole system, the entire body knows about it and is informed. And so the reaction is in a total organism. It is not local. It isn't local. And this is, I don't know. Habe ich irgendwas falsch gesagt? No. Until the book gets published, you can buy the neural therapy book because it talks about how the electricity is generated by the cell in a sodium potassium pump and when you stimulate it and about the potentials. So it'll give you at least a preliminary understanding of what they're talking about here. I want to get rid of all the books. That neural, however, there are some things that they don't have the Fischinger quite. Well, but it's a start. But it's Yeah, a that's what I start, said. right? Yeah, It's really a start. Und wir haben über das Fischinger-System gesprochen. Verständnis vom Fischinger-System, damit man das eigentlich wirklich ganz kapieren kann. Oh ja, no, kein Problem mit dem. Die Vorbereitung des Patienten Okay, the preparation of the patient soll folgendermaßen erfolgen. should have this in mind. Der Patient soll mindestens sollte es möglich, If possible, the patient should 24 bzw. 48 Stunden 24 to 48 hours before vor der Testung keine Mesenchym blockierten Mittel nehmen. you should avoid taking any mesenchyme blockers. Unter Mesenchym blockierten Mitteln verstehen wir Under this we understand alle Schlafmittel, such as sleeping medications, Schmerzmittel, pain medications, Tranquilizer, tranquilizers, Cortison any cortisone und preparations, möglichst auch keine Antibiotika. and if possible, no antibiotics, Denn auch die Antibiotika blockieren das System. because the antibiotics also block the system. Muss der Patient wegen schweren rheumatischen Geschehen oder anderen If the patient has, because of some rheumatic problems or some other problems, Systemerkrankungen solche Mittel einnehmen, some other systemic illnesses is required to take such substances, soll er sie auf ein Minimum reduzieren, then they should at least reduce it to the sozusagen als minimal amount, Lebenserhaltungsdosis. just to perhaps maintain life. Alle homöopathischen Mittel, Every homeopathic biologische substance, Mittel, biologic substances, auch die Pille kann weiter genommen werden. including the pills, can be continued. Dann
männliche Patienten sollen 24 Stunden sich nicht rasieren. Male patients should avoid shaving for 24 hours, Auch bitte nicht am Abend vorher, not even evening before, weil gestern erwähnte es Kramer schon, because Kramer mentioned yesterday, die Mikroverletzungen bei Trocken- und Nassrasur because of the micro injuries that occur to the skin in dry or wet shaving, können schmerzhafte Reaktionen beim Test ergeben can give considerable more painful reactions in the test, und außerdem können sie zu Fehlinterpretationen des Testes führen. and consequently it can also contribute to misinterpretation of the test. Weibliche Patienten sollen möglichst kein Make-up gebrauchen Female am Tag, patients should not utilize any type of makeup on the day or day denn durch die Fettschicht wird die Leitfähigkeit der Haut beeinflusst. because of the fats used in that, the conductivity of the skin can be altered. Zu testen sind praktisch Patienten mit allen Hautfarben, One can test patients with practically every skin color, aber wir können keine Patienten testen, die nun, wo wir sagen, früher soll er ein schöner Mensch gewesen sein, aber es hat ihn noch keiner gesehen, wenn er so einen Bart hat. Patients that have a significant growth in their face may present a problem. Und Patienten, die also starke Hautverletzungen haben. And also patients that may have serious skin injuries. Alle chronischen Krankheiten, All chronic diseases, auch alle mit schwersten zerebralen Störungen, even those with rather serious cerebral disturbances, können getestet werden. can be tested. Es ist nur nicht erlaubt, Leute mit Fieber zu messen. It is not recommended to check people who have fever. Hier können Sie die Patienten noch mehr in die akute Krankheit hineintreiben. Because you could force patients in this case deeper into acute disease. So. Und Patienten mit einem Herzpacer? Wie? Mit einem Herzpacer? Herzschrittmacher das nicht. Das habe ich vergessen. Die soll man möglichst Okay. nicht testen. And also avoid checking patients who might have a heart pacer. Fehler. Error in the test. That's English anyway. Ich darf nun noch erstmal das Gerät kurz erklären. Now I would like to explain to you the instrument briefly. Wir haben also hier ein relativ einfaches Gerät. We have here a relative simple instrument. Wir haben ein Potentiometer We have a mit potentiometer Digitalanzeiger. with an indicator, potential indicator. Wir können von 0 bis 50 Volt einstellen. We can go from 0 to 50 volts. Ich habe den Adapter nicht. Dieses, ach, das ist hier. Müssen wir, naja, können wir gleich machen. Ja. Wir müssen dann einmal unterbrechen, weil ich den Adapter geben will. Adapter. We only have one. Mach weiter. Ja, wir haben also hier das Potentiometer, dann haben wir hier das Milliamperemeter. And then in addition we have the milliamp meter. Das Milliamperemeter ist bei 4 Milliampere begrenzt. This instrument has a value of up to 4 milliamps. Denn alle Belastung über 4 Milliampere wäre unphysiologisch. Because any stress above 4 milliamp is non-physiological. Und könnte bei empfindlichen Patienten zu falschen Rötungen der Haut, sprich Verbrennung, führen. And very sensitive people could lead to errors in interpretation of the now irritated skin, reddened skin. Auch dieses Potentiometer ist pro Milliampere zu verstellen. And also on this meter, you can increase the microamps in increments of 10 Nein, auf 1.
of one increments of 1 milliamperes. Und in der Mitte haben wir hier den sogenannten Gradienten. Das muss ich Ihnen kurz And in the center erklären. we have what we call a gradient, and this I will explain to you. Wenn wir hier die Stromstärke nehmen, also die... Kann das von der Seite gezeichnet werden? Ja, ach gut. Wenn wir hier die Voltzahl If we place nehmen the volt und here die Milliamperezahl in the milliamps, und auf der Abszisse die Zeit, and here we have the time, dann geschieht Folgendes, wenn wir jetzt ohne dieses Gradienten if we work now without the gradient den Strom einschalten würden, and we turn on the würde current, bei uns die eingestellte Zahl, ich nehme 30 fiktiv an, then 30 Millivolt, we would have 30 millivolts bei 4 Mikroampere with the use of 4 microamps den Organismus voll treffen. is going to impact the organism fully. Also in Sekundenschnelle würde der Strom ansteigen und der Patient bekäme mit dem Induktionsstrom, der den Strom verdoppelt, einen starken Reiz, sprich Schmerz. Okay, if one would increase the current here in a matter of short time, the patient would then receive such an impact that das muss ein wenig überholt werden in kurzen Abschnitten, denn ich habe das nicht folgen können. Ja. If the current is increased, wenn wir den Strom ohne eine Sicherheitsvorrichtung, if we increase the current without having a safety check einschalten würden, and we turn it on, würde der Patient sofort Schmerzen the bekommen, patient would feel pain immediately weil der Strom ihn voll treffen würde. because the current would hit him fully, head on. Und da wir wissen, wenn ein Schalter eingeschaltet And wird, because we know that when a switch is thrown, ein Induktionsstrom an zusätzlich entsteht, induction current appears as well. Oh, that's what I... Yeah, induction verdoppelt current. sich It is doubled. die Strommenge The current is doubled at that point, und der Test wird noch schmerzhafter. and the test is even more painful. Deshalb wurde dieses Sicherheitssystem, der sogenannte Gradient, eingeschaltet. That's why this gradient was introduced into this instrument to avoid that problem. Das ist eine elektronische Schaltung, That is an electronic switch die den Strom langsam einfließen lässt, which allows the current to increase gradually, so dass der Patient bzw. das Gewebe so that the patient, that is the tissue, sich langsam an den Strom gewöhnen kann. can accommodate to the current flow. Wir können jetzt von 0 bis 90 We can now from 0 to 90 diesen Gradienten verstellen. to alter that gradient from 0 to Wir 90. messen meistens in einem Winkel von 45 bis 50 We usually measure at an angle of 45 to 50 degrees. Das ist also der sogenannte Gradientenschalter, So this is the so-called gradient switch. der hier ist und von uns also verschieden, je nach Empfindlichkeit des Patienten, eingestellt werden kann. It is placed depending on the sensitivity reaction of the patient. Als Attribute haben wir die Handelektrode, Here we have the hand electrode, die immer gut angefeuchtet werden muss, which has to be moistened quite well damit immer das genügende Leitungsmilieu gegeben ist. in order to give a proper contact for the connecting environment. Denn manche Patienten, wie schon in den Vorträgen erwähnt wird, haben Pankreas-Schwierigkeiten und dann haben sie eine sehr trockene Haut. As we mentioned in previous times, that some patients who have pancreas problems, they may have very dry skin. Aber durch die Anfeuchtung
ist immer ein gleiches Milieu gegeben. And so by moistening that electrode, one attempts to have always a constant Dann haben wir milieu. als positive Elektrode einen Dachshaarpinsel. And here, as a positive electrode, we have a dachshund, dachshund hair. Diese Dachshaare sind im Inneren dieser Elektrode These dachshund hair are inside that electrode. mit Silberblech Yeah. umgeben, um eine möglichst geringe Korrosion. Are attached with silver metal in order to reduce the corrosion possibility as much as Früher possible. war das einfach mit Blech, Before it was mit done Eisenblech gemacht, with metal, und da gab es solche Korrosionen, and so one experienced such corrosions, dass der Pinsel nach einem Vierteljahr nicht mehr zu brauchen then war. after about 3 months of use, that brush was no longer useful. So, das ist eigentlich alles schon, was Sie über das Gerät wissen müssen. Well, that's just about it, what you, I feel, should know about the instrument. Welche Fehler können jetzt What, bei der Testung entstehen? what errors can occur in testing of the patient? Nein, Quatsch. Habe ich falsch jetzt. Moment. That's segmented. If he uses English, I'll be out of a job. You guys come in. Nein, Entschuldigung, ich habe jetzt auch die falsche. Einen Moment. Ich habe mir, glaube ich, den falschen Ding zugegeben. Sprechen wir erstmal über den Testvorgang. Let's Entschuldigung, ja? Wir sprechen jetzt erst über den Testvorgang. Warte mal, ich habe Sie können es lesen You can read that und test ich werde sequence, jetzt gleich den Test bei der Patientin durchführen and I'm going to perform und the test of die the Schritte patient, dabei einzeln erklären. and I will then explain to you the steps as we go. Ich habe gestern die Patientin gebeten, Yesterday I asked the patient sich so zu begleiten, dass sie heute ihre Bluse ausziehen to kann. dress in such a manner so that she can then be able to remove her blouse. Weil wir bei dem Test immer eine Körper-Kopf-Testung durchführen müssen. Because in this test we always have to perform a head and also a body test. Das ist wichtig, This is important weil wir zunächst im Gesicht because at first in the face die Dermatome des erkrankten Zahnes oder der Kieferhülle, also des Herdes, because at first we stimulate the dermatomes of the affected teeth mit dem Strom stimulieren. or also the sinus area stimulated with the current. Dann mit dieser Stimulation And then following this stimulation, werden über die Regelkreise, we'll through the regulation circuits, die zu den Zähnen gehörigen Organe gereizt. in addition are irritated the organs that energetically belong to those corresponding teeth. Durch die Körpertestung Because of the body testing, werden die Organe nochmals gereizt. the organs are again additionally stimulated. Sind sie durch die Zahnherde oder andere Herde im Kopfgebiet irritiert, If they are previously irritated through presence of foci in the teeth or in other areas of the head, kommt es wiederum reaktiv über die Regelkreise zu einer erneuten Reizung der Zahnherde. Additionally, it comes to another irritation through the reactivity of the organ. Damit wird durch diese Körper-Kopf-Testung Through this body head testing, haben wir eine relativ sehr hohe Treffsicherheit. we have a very high capability of determining the goal. Wir machen diesen Test seit 1954 routinemäßig We performed this test since 1954 rather routinely, und wir glauben sagen zu können,
dass wir eine Treffsicherheit zwischen 95 und 98% haben. And I can tell you that since then we have a target accuracy of about 95 to 97%. Und das ist für einen Test, glaube ich, eine relativ hohe Treffsicherheit. And for any test, I think this is a very relative, very high number. So, jetzt, wie gesagt, feuchten wir die Elektrode. As I mentioned to you, we moisten the electrode. Wir feuchten den Pinsel. The brush is moistened mit einer elektrolythaltigen Flüssigkeit an. With an electrolyte holding liquid. Sie können einfaches Wasser nehmen und ein Krümel Salz You hineingeben. could just utilize water and add some salts to that. Sie können Mineralwasser nehmen, wie ich es jetzt gerade You genommen can habe. use mineral water as I have used here. In meiner Praxis nehme ich physiologische Kochsalzlösung. In my practice, I use physiological saline solution. Und jetzt, fertig? Ich muss noch ein bisschen reden. Okay. Oder wir machen es jetzt einfach mit der Spannung, es ist egal. Jetzt gehen wir mit dem Pinsel And now we use the brush an die Schläfe der and we Patientin apply it to the temple. und haben die Voltzahl sehr niedrig eingestellt. And I have placed the voltage quite low. Und setzen den Pinsel spitz auf And I apply the brush tip. und dann drehen wir erhöhen wir die Voltzahl And I carefully raise the voltage flow bis die Patientin angibt, dass sie ein starkes Kribbeln verspürt. until the patient indicates that she can feel a tingling sensation or pricking sensation. It will almost be like a needling sensation. Wir haben jetzt hier die falsche Spannung. Okay, I suppose we may have the wrong current flow here. Not current, voltage flow. Ja, wir müssen einen Moment warten, bis der eine Test fertig ist. We need to wait until the test Haben Sie noch is den? Isn't that a 220 unit? Hm? Isn't that European? Pencil Nein, wir haben, das ist die falsche Spannung. It's That's transformer. Transformer. Yeah, but he has to have the decoder plugged into the transformer. Is that solution cold? What is this plugged into? Because I had the test and I know it's cold. After a while you get cold. I mean, Well- I'll turn the fan off. What is this unit plugged into? Because you'll get pretty wet. Also, Look on the- another thing that we may need is a towel or something, because they'll be piping all over you. If we have a towel. Wir können etwas noch besprechen. What's plugged into the... Wir haben gestern alle von der Blockade. Spam. Yeah. Spam. Listen to this. I know. This, you gotta plug it into the 220. You can't plug it into 115 volts. Yeah, that's what he's saying. That's what he's saying. He's waiting to... Ja, okay. That's why it didn't register. Wir haben gestern alle von der Blockade gehört. We all heard yesterday about the blockade that can be present in the tissues. Die Folge einer Blockade, The result of a blockade is dass also der Zustand, der Flüssigkeitszustand the fluid condition der extrazellulären of Flüssigkeit the extracellular liquid vom Sol immer mehr in den Gelzustand übergegangen ist. goes more and more from a liquid to a gel state. Es kommt also zu einer Veränderung sowohl der Gitterspannung And this leads to a change not only of the network voltage und auch des pH-Wertes. as well as the pH values. Und wie wir wissen, bei jeder chronischen Belastung And as we know, in every chronic stress, geht der pH-Wert in die
in das basische Milieu. The pH value then changes to an alkaline state. Und damit kommt es zur geringeren Leitfähigkeit, denn wir haben einen höheren Innenwiderstand. And this leads to a reduced performance because we have because we have a lower resistance condition. Dieses zeigt sich an, This is indicated indem wir mehr Strom, eine höhere Spannung benötigen. This is indicated because it is required, a higher voltage is required. Eine vorgegebene Strommenge im Körper fließen zu lassen. In order to force a certain mass of electricity to flow through the body. Nach unserer langjährigen Erfahrung wissen wir, Through our year-long experience, we know dass wir bei 2 Milliampere that on the setting of 2 milliamps, wir ungefähr 20 Volt benötigen. that it is 20 volts are required. Das ist jetzt eine rein empirisch gefundene Zahl. Okay. Of course, this is an empirical number. Soll das Microamps anstatt Milliamps sein? Milliampere. Oh, Milliamp anstatt Microamp. Nein, nicht Mikro, Milliamp. Oh, okay. Nur bei der Strommessung. Okay, all right. Jetzt, Sie können sich also vorstellen, Now you can imagine dass bei einer so geringen, bei solchen Strommengen, wie wir sie dem Körper geben, on the amounts of current which we apply to the body here, eine solche Erhöhung des Innenwiderstandes such an increase of the internal resistance Probleme für die Testung hat. can have problems for the test. Daher müssen wir also immer die Voltanzeige und die Milliampere-Anzeige beobachten. Consequently, we have to continuously monitor the voltage and the current indicators on the instrument. Dieses moderne Gerät, das rein elektronisch arbeitet, This modern instrument, which utilizes electronics for its components, reagiert aber auf diese Gewebsblockade it reacts to this tissue blockade mit einer erhöhten Voltzahl with an increased volt number, und schickt so viel Strom durch den Organismus, and it sends as much voltage through the organism bis die Blockade gelöst ist until the blockage is removed, und bei 20 Milliampere auch and with 20 milliamps also, 20 Volt nur 20 Volt benötigt werden. the 20 volts are necessary. Und dann schaltet das Gerät automatisch die Voltzahl herunter, And then the instrument automatically reduces the voltage immer bis 20 Millivolt down to als Dauerleistung gewährleistet. down to 20 milliohm as a constant current. Das ist eine der wichtigsten Fehler, die bei der Testung gemacht werden können. That's one of the most common and most important errors that can be committed on this test. Dass diese Blockade nicht beachtet wird. That this blockade is not taken into consideration. Andere Fehler, die bei der Testung auftreten können, Other errors that can also occur in this test. Dieses ist nicht bei diesem Gerät zu beachten, Number 2 does not apply to this weil das instrument that we Gerät use bei 4 Milliampere begrenzt ist. because that instrument is limited to 4 milliamps anyway. Nummer 4 ist wichtig. Wir müssen also, 4 is important, but we need to know wir dürfen nicht unter 2 Milliampere Strommenge testen. but we should not use go below 2 milliamp of Da current. wir sonst keine Schockphase im Gewebe erreichen können. One moment, Ralph. You have this in your material handout, so if you open it up and find it, there it is. You just follow along in what he says.
and anything that's not in there, you can fill in and you got better notes. We're going to have a sign-up for these tomorrow. Good, please. Und das Wichtigste ist noch, dass, So the important thing additionally is dass wir die Handelektrode und die Pinselelektrode kurz schließen, that we should shorten the hand electrode against the brush electrode to see dass der notwendige Ausschlag that the required erreicht wird, that the required deflection of the instrument is reached, dass das Gerät bei Erreichen der vollen Milliamperezahl that the instrument runterreguliert, wie Sie hier an der Farbe, an der digitalen Anzeige sehen können. that the instrument, upon reaching Können Sie erkennen? its maximum voltage, can regulate itself down automatically. So, jetzt aber sind wir fertig? Ja. Gut. We want to get a camera so we can get up and see the difference in her face if you're best spots. Yeah, you gotta get close. Jetzt haben wir voll im Dach. No, it's in your package. Also wie gesagt, jetzt stecken wir den Pinsel And as I said before, now we place the brush auf die Schläfe on the temple area, und wir erhöhen die Spannung, bis die Patientin sagt, jetzt kribbelt. Jetzt? and we increase the voltage until the patient Jetzt? finds himself on the ceiling, a response. Bitte? Scrambled brain. Und nun testen wir das Gesicht systematisch And now nach einem we check the face systematically. ab. Systematically. Do you see stars? One thing, you may want to keep your teeth apart. Don't touch your fillings, or you'll hear and see sparks fly. At Die least on this Patientin one. wird jetzt angeben, dass sie einen Metallgeschmack hat. Yeah, the Das patient. hat aber nichts mit Metall zu tun, sondern das ist eine Elektrophorese. Yeah, the patient may now indicate that they can taste metal, but that is not metal. It is an electrophoresis. Es spaltet sich Sauerstoff und Wasserstoff Hydrogen and oxygen are collecting, und Wasserstoffionen haben einen metallischen Geschmack. and hydrogen ions have a metallic taste. Daher dieser komische Geschmack. And consequently the funny taste. Sie sehen, ich pinsle nicht wie ein Maler, You see, I don't brush as an artist would perhaps do, sondern ich ziehe den Pinsel möglichst nur mit der Spitze because however, I draw the pencil with the tip touching, mainly touching, möglichst die gesamte Strommenge auf einer Stelle zu haben. in order to keep the total voltage available here in one area. Und ich kann jetzt keine Zeit angeben für die Länge einer Testung. Now, I can't give you quite how long it might take to do this. Ich muss warten, bis die reaktive Ablassung kommt. I have to wait until the Die reactive, ich vorhin versucht habe zu erklären. the reactive skin uplossing is or paleness will appear in the skin. How much is she feeling? Well, when I had it done in Bad Pyrmont, Chelsea turned it up. Mine was in the orange area, and man, did I see sparks fly between my ears and inside of my head. I could feel things going on, and I really thought I had sparks going between my teeth. She really zoned me pretty good. Vergessen Sie nicht, das Mastoid mitzutesten, denn es ist oft Don't forget to also include the mastoid in your test. Denn es ist oft noch von Kindheit an belastet. Because quite frequently that area is stressed already since childhood. Did you have that done? Who did it? Chelsea did that to you too? Carol had it done, I watched.
I don't like anything that hurts. Auf was wartet er? Ich habe ihn gefragt, hast du so gedacht? Und aha. Und sagte, oh, hat es weggetan. Oh, no, Kerl hat es gemacht. Sie sehen jetzt hier, Now you und already see wer someone nicht who, erkennen kann, those who are close perhaps can see that. hier kommen jetzt die weißen Flecke. Already the appearance of white spots. Wir können also auf dieser Seite die Testung beenden. So we could actually stop the test on this side. Und jetzt gehen wir an die andere Seite des Gesichtes. And now we go on the other side of the face. Remember, Beth, it's all for science. You should have asked how long those white spots will remain. No, I'm sorry, I didn't mean, I shouldn't have done that. Only for a few moments. Have another test, get rid of wrinkles and all the adipose tissue, right? Causes what kind of works? Andere Gerätehersteller propagieren die Metallrolle oder den Metallpinsel. Other manufacturers of similar instruments also propagate metal rollers Wir rather haben than the diese brush. Sache lange kontrolliert. And we have checked on those problems for a long time. Beide Elektroden haben ihre Probleme. Both electrodes have their own Erstens problems. in der Hautbeschaffenheit. First, we have to consider the makeup of the skin. Bei einer trockenen Haut im Gesicht In case of a dry es ist nicht skin in the möglich, face, it is impossible eine gute Schockphase zu bekommen. to create a good shock Denn phase wir haben kein gutes Leitungsmilieu. because we don't have a very good conducting milieu. Der Metallpinsel kann zu allergischen Reaktionen führen, wenn der Patient gegen dieses Material allergisch ist. The metallic brush can lead to allergic reactions in case the patient should happen to be sensitive to that particular metal. Und kann zu mechanischer Reizung der Haut, zu einer empfindlichen Haut führen. It can also lead to mechanical stress of the skin as Daher well. stehen wir auf dem Standpunkt, und ich glaube auch Fritz, dass die einzige Möglichkeit eines exakten Testes ist, dass man mit dem Taxa-Pinsel testet. And that's why we, and also Fritz stands on the fact that the only way you can have an adequate and an accurate test performed with this is the use of a soft hairbrush. Sie sehen jetzt schon die roten Flecken. You now can recognize the appearance of the red spots. Ich zeige sie Ihnen aber nur darum, I point those out to you only Sie davor zu warnen, hier schon eine Testung abzulesen. only to reiterate that you should avoid making already a test statement at this point. Erst nach der gesamten durchgeführten Testung Only after you have finished the entire test, warten wir noch 10 Minuten, we wait 5 bis 10 Minuten. 5 to 10 minutes, Und die Rötungen, die dann übrig bleiben, and the redness that die remains werden als then, Herdbelastung bzw. als Herde ausgewertet. those are the ones that are used to evaluate the focus, the presence of focus stress. Wir haben also jetzt das Gesicht und die vordere Halspartie getestet. So we now have tested the head and also the neck area, the front head and neck area. Und jetzt setzen Sie sich bitte To turn around. Machen Sie bitte ein bisschen Ihre machen Sie soll ein bisschen Ihre Gürtel Yeah. Oh, soll sie auch den Sitz umdrehen und sich daran... Ja, vielleicht, ja, vielleicht. If you turn around and just sit, straddle the chair, then you can put your... Darf ich Ihre straddle. Gute haben? Yeah. Thank you. Okay, now you can lean forward, and then if you loosen, because he needs to go down just a little bit more on the area, that will, yeah, and it will only be released on top.
Und jetzt testen wir das Halsgebiet, And now we will check the neck area, test the neck area, denn nach unserer Erfahrung because in our experience, sind alle Reaktionen im Halsgebiet all the reactions in the neck area ein Zeichen einer ablaufenden Herderkrankung, is a sign of a continuously running focus infection. weil diese Segmente Because these segments schon belastet sind are already stressed durch die Herde. Und wenn hier diese Synapse through the focuses, and if these synapses übersprungen ist, have been breached or crossed, dann ist schon eine Fernwirkung anzunehmen. then one can already suppose a remote action. Die Lokalisation The localizing dieser Testreaktion sind of folgendermaßen: this test reaction is as following. C1 bis 2 C1 and C2 entspricht den den Nebenhöhlen. corresponds to the sinus cavities. C2 bis C4 C2 through C4 entspricht den Oberkieferzähnen Corresponds to the upper jaw, teeth in the upper jaw. und den Leerkieferstrecken. And also the edentulous areas of the jaw. C4 bis C7 C4 through C7 sind die Unterkieferzähne are the lower jaw teeth and edentulous areas, right? Ja. Und T1, T2 and TH1 Orakal. and TH1 und 2 entsprechen den Tonsillen. corresponds to the tonsils. See what? 1 and 2. Und zwar 2 Finger breit neben dem neben der Spina. And that is about 2 finger breadth right next to the spine. Lateral to the spine. Ja. That's tonsil, is that what you're saying? The tonsil area? Yeah. And the lower one's a chronic. Auf dem Schulterblatt On the shoulder blade area, ist in etwa die Reflexzone des Herzens. you have the reflex area of the heart. Diese Zonen, die wir gefunden haben, entsprechen den Bindegewebszonen, den Bindegewebsmassagezonen. The zones that we have found also corresponds to the connective tissue massage zones as well. Unterhalb des Herzens Below the heart area, stellt sich die Leber 1 Finger breit neben der Wirbelsäule dar. one can demonstrate the liver about 1 finger width away from the lateral to the spine. Dann haben wir daneben das Pankreas. And next to it on the left side we have the pancreas. Hier ist das Pankreas und darunter den Magen. And below it is the stomach. Was hat sie da für eine Narbe? What type of scar do you have there? What type of surgery did you have? I didn't hear what you said. Subphrenic abscess. Subphrenic abscess. Chronic cancer. No. No, abscess. Phrenic abscess. Ach so. Narben können alle diejenigen, die eine Neuraltherapie betreiben, Those who perform or use neural therapy können diesen Test sehr gut gebrauchen, can utilize this test very well denn sie sehen anhand der Rötungen hier, because you can recognize on the basis of the reddening wo sie ein Sekundenphänomen erreichen können.
where you can reach the Sekundenphänomen. Oh, a secondary phenomenon. No, Second. A what? Second. Second phenomenon. Oh, a second. Oh. Das ist ein Terminus technicus Oh. von lightning. Unity. Living in yes. second. Oh. Yeah. Lightning phenomenon. Oh, lightning phenomenon. Hier könnt ihr jetzt sehen, hier müsste jetzt initiiert werden, nicht an der Narbe nur, sondern weit oberhalb der Narbe. You see? Yes, move. Durch diesen Test. Okay, you see here, you could then, it's this one here that you're blocking. You would not inject directly into the scar, but rather up above it where the reddening occurs. Hier müssten wir jetzt dann noch die Niere testen. Here we would then need to check also the kidney in this Und area. hier in der Gegend des Iliosakralgelenkes. And, Ja? and also here in the iliosacral area as well. Stellen sich die Adnexe bzw. die Prostata dar. Because in this area we can also check the prostate as well as the Adnexe. the weiblichen female genital organs. Yes? So. Das wollen wir jetzt nicht testen, However, we will not test that. sondern wir wollen jetzt, und in dieser Gegend, hier auf diesem Schulterblatt, stellt sich die Gallenblase dar. On the right shoulder blade, we have represented the gallbladder. Und wir haben hier in dem seitlichen Gebiet, hier wo jetzt die Bikini-Halterung sitzt, haben wir die Leber. And on the side, now where the bikini is, we have the liver. Wir werden sie nur kurz reizen. And we will stimulate it only briefly. Und jetzt gehen wir noch einmal auf das Halsgebiet. And now we go back again to the neck area. Und da können wir jetzt schon die reaktive Ablassung erkennen. And here we can now definitely see Und the... hier kommen jetzt die Stellen, die belastet sind. Also, Kramer hatte ja die Weisheitszähne, aber auch im Oberkiefer, glaube ich. Ja. Im Oberkiefer die Weisheitszähne gefunden. And here now we can recognize the areas that Kramer found before. Wisdom teeth, Weisheitszahn, der relativ stark stört. an upper wisdom tooth that is a relative strong focus. Hier den unteren Weisheitszahn, der recht stört. On the lower we find lower wisdom tooth that is a Aber disturbance. die Tonsillen zeichnen sich hier noch nicht But ab. the tonsils don't appear as yet. Also sodass die Tonsillen anscheinend hier nicht in der Beherrschung federführend sind. So the tonsils apparently Ja. do not participate here in this inflammation. Ja, örtlich reagieren sie nämlich stark. So, und jetzt stellen Sie soll sich bitte hinstellen. Okay, now if you can get up. Also, Moment. Ist so gut. Bitte, Sie soll die Buchse etwas auf. Now, if you could loosen the belt a little bit, that would help. Den Nabel, The scars in the front. der Nabel, The scars in the front. noch ein bisschen. Yeah. Ja, gut. Ich möchte nur den Blinddarm hier. I want to check the appendix here. So. Und jetzt gehen wir das Herz-Lungen-Gebiet ab. And now we will check the heart-lung area.
Auch hier kommt es jetzt zur reaktiven Ablassung. Können Sie sehen? And even here we can see Ja? a blanching, a reactive Es blanching. ist bei ihr jetzt schon eine leichte Herzbelastung zu erkennen One can already recognize a und slight, eine Thymus- und eine Schilddrüsenbelastung. see a stress on the thyroid and also on the thymus gland, as well as a slight beginning on the heart. Ich fliehe schon vor ihr nieder. Und jetzt testen wir noch einmal die Narbe. And now we check again the scar. Um zu sehen, wo die größte Belastung ist. To see where she has the biggest stress. Doesn't hurt. He's now in the appendix area. Dan? Dan? A question. Is there any way that, Stan? Hier sehen Sie, also, was haben Sie für eine Frage? Was hat er für eine Frage? Ask them if there's any way where they can tell if the person is going to be hypersensitive or allergic or have a reaction. Are there any signs they look for? Du hast die Appendix dabei. To this? Yeah. Du hast keine Appendix. Oh, Ben hat eine Frage Ja? gestellt, ob ihr Erfahrung habt, dass Patienten irgendwie empfindlich sind zu diesem Test. Nein. Es gibt eine also wenn Sie physiologische Kochsalzlösung nehmen und oder Sie nehmen reines Salz, dann gibt es manchmal, aber das ist vielleicht unter 1000 eine, If you use saline solution or just cooking salt solution, auch nicht im Meer baden, oder? and they have a reaction, then that person may have problems. And that doesn't occur but once in thousands and thousands of cases. And if that is the case, that person should avoid going into the ocean to swim. Hier haben wir jetzt also eine Rötung im ganzen Intestinalbereich, We now have a reddening in the entire intestinal area, sodass hier vor allen Dingen auch in der Appendixgegend, so that even in the appendix area, sodass wir jetzt dann diese Reaktion noch einmal mit der Elektroakupunktur überprüfen würden. I would advise that this reaction here should be again checked with the use of electroacupuncture. Hier ist die Möglichkeit gegeben, dass ein chronischer Blinddarm vorliegt. Because here is the possibility given that there is a chronic appendicitis present. Können Sie die Rötung erkennen? Because now one can definitely recognize the reddening. He'll tell us in a minute. I don't Das know. ist die typische Zone im Grunde Yeah, I don't für know den what it's for. Appendix. Und Sie sehen jetzt Hysterectomy, die maybe. gesamte Rötung dieser Narbe bis hierhin. Also dieses Teil der You can Narbe recognize now also the reddening of the scar all the way. stört besonders und auch hier wieder der verlängerte Narbenpol. And this scar definitely informs a disturbance, including the increased scar pole. Sodass hier unbedingt eine Neuraltherapie erfolgen muss. That here it would be strongly recommended the performance of neural therapy. Viele Störungen der Patientin können durch diese Narben verursacht werden, Many disturbances of this patient can be caused by, wenn wir den Verlauf der Yin-Meridiane und der Yang-Meridiane in diesem Gebiet verfolgen. if one begins to trace the yin and the yang meridians in this area. Und deshalb, wie gesagt, aber diese Neuraltherapie darf nicht nur einmal gemacht werden, However, this neural therapy should not be performed only once. sie muss so lange durchgeführt werden, bis bei einer Prüfung diese Reaktion nicht mehr erfolgt. It should be carried out so long until finally in another test like that there is no more reaction present. Jetzt haben wir in etwa die Patientin ganz getestet. Now we have checked the Körper. patient pretty much all over. Nein, sit down, no? Und jetzt gehen wir noch einmal
zur Gesichtstestung über. And now we go back again to the brushing of the face area again. Jetzt haben wir uns den Bauchbefund und den Rückenbefund natürlich aufgezeichnet. And of course, at this point, we would have our assistants mark all the areas that were reddened on the record. Die zweite Testung geht sehr schnell. The second test usually proceeds quite rapidly. Da jetzt die Blockade gebrochen ist Because now we have broken the blockade und die Reaktion in den Endkapillaren relativ schnell erfolgt. and the reaction in the terminal capillary system can now proceed quite rapidly. Sie sehen jetzt hier, jetzt kommt die Abplattung in ganz besonders schöner Form. And now you can really see the blanching of the tissues in very good form. Hier auch, On the, Sie sehen den on the Oberkiefer. right side as well, you can see the upper jaw, Hier ist das Weisheitszahngebiet the im wisdom Oberkiefer. tooth jaw area, Wir haben hier die Zone im Unterkiefer und den aufsteigenden Ast. and here we have the zone in the lower jaw and the ascending ramus. Ja, wir haben die Tonsille, vielmehr die lymphabführenden Gebiete. We have the tonsil as well as the lymph draining areas. Und wir haben auch auf dieser Seite And on die this other Lymphknoten side, sichtbar. we have the lymph nodes also visible. Nein. How is this test affected by somebody that is hypersensitive to electricity? Sodass wir jetzt aus diesem Test schon unsere Rückschlüsse ziehen können. So, in going by this test, we can now draw certain conclusions. Die Patientin ist in den Weisheitszahngebieten belastet. The patient is definitely stressed in the wisdom tooth areas. Ihre Tonsillen müssen von Zeit zu Zeit überprüft werden. Her tonsils should be checked from time to time. Sie muss unbedingt eine Neuraltherapie bekommen für ihre Narben. We would urge that she certainly should consider neural therapy for the scars. Ihr Blinddarm, ihr Appendix sollte geröntgt werden. The appendix should be checked with x-rays. Wenn nicht füllungsfähig ist If one cannot fill the appendix oder area nur rudimentär, or only in a rudimentary way, dann sollte nach sorgfältiger Überlegung der Blinddarm extirpiert werden. and then after due consideration, perhaps the appendix should be removed. Und es muss nach meiner Meinung unbedingt eine Darmsanierung erfolgen. And as far as I'm concerned, I would certainly urge that there should also be a total intestinal tract cleaning accomplished as well. Denn wir haben hier den gesamten Darmbereich gerötet. Because we saw a reddening of the entire intestinal tract area. Und diese Tatsache spricht immer für eine Belastung des Intestinaltraktes durch eine Dysbakterie. And this usually is evidence that there is a dysbacterial problem present in the intestinal tract. So, das war jetzt eine Testung. Habe ich noch so viel Zeit, dass ich ein paar typische Testbilder zeigen kann? Now, this was a test, and is there time for for me to show pictures of typical test results? Sollen wir fragen? Ja. Ja. Haben Sie No questions? Were there questions? Yeah, question there. Yeah. Okay, now is the time. Somebody about currents and sensitivities. How is this test affected by a person that is hypersensitive to electricity? Die Frage, was für einen Erfolg oder Probleme hat man mit dem Test, wenn ein Patient allergisch ist zu elektrischen Strom? Es ist nicht allergisch, es ist empfindlich. Es ist ängstlich, es gibt keine Allergie gegen Strom. As far as I'm concerned, I'm not aware of any allergic reactions to electricity. It may be fear.
allergic reaction, but hypersensitive. In other words, some people you can use quite a bit of amperage, and some people Well, you just can use very, very little. Oh, I'm going to turn down the current. Well, I just Are you wanna know talking if about burning of the this- I skin? just want to know if this affects the results at all. Oh, ja, ich glaube, was er gemeint hat, sehr, sehr sensitive Ja, Patienten. das ist was anderes. Und das, was für das Man dann... muss sich dann mit der Spannung sehr vorsichtig einschleichen. One has to reduce the current reading then, and you have to slowly increase it. Auch bei dieser Patientin habe ich sehr niedrige Spannung gehabt und On sehr this niedrige patient. Milliamperezahl. On this patient, I also used setting on very, very low setting on current as well as voltage. Und habe während der Testung langsam die Spannung und die Milliamperezahl erhöht. And only during the test did I increase both the voltage and also the current. Denn der Patient ist eigentlich nur am Anfang ängstlich, weil er nicht weiß, was mit ihm geschieht. Usually the patient is apprehensive only in the beginning stages because they don't know exactly what is happening to them. I'm a little confused. There are two areas, either blanching or reddening. Now, in the wisdom tooth area, was it blanched or red? What are we looking for? Well, go on the theory that was explained before, where you have those anastomosis. Right. At first, you have them shutting down, Right. and then when the body counter shock phase, it opens it up. And that's why you have a blanching and then a reddening. So the same area will go white, then turn red, and stay Yeah. red for a while. Okay. Mit dem arteriovenösen Anastomosis. Ja, ich habe Entschuldigung, es gehört, ja. Ich wollte dich nur unterstützen. Yeah. Gut. So I answered you correctly. He just wanted to make sure I tell it to you right. Noch a question? Other questions? What did the upper portion of the SCM and the mastoid process, what did that relate to? Was that tonsils? Oh, diese Fläche hier, wo man gesagt hat, über Kindheitprobleme Ja. und so weiter. Das sind Mastoiditen. Those are mastoid problems. Do those points correspond with Adler's points that were mentioned Sind earlier? diese irgendwie mit Adler-Punkten, kommen die zusammen? Ja, Dasselbe in correspond? etwa. Nur Adler gibt nur bis C4 an. They are somewhat related because Adler really mentions only 4. Vor. Und wir, nach unserer Erfahrung, Genau. auch nach den Tastbefunden, Our experience and also in palpating experience, ist es sicherer zu sagen, it is more sure to say C1, C2 that C1 and 2 sind Oberkiefer, also sind Kieferhöhlen, are sinuses, C2 und bis C4 sind Oberkieferfortsatz mit Zähnen and C2 down to C4, 6 are upper and lower teeth, und C4 bis C7 and C4, I guess 4, I should say, C4 to 7 ist Unterkiefer. lower jaw. Denn die einzelnen Segmente, wenn Sie die physiologisch und anatomisch sehen, Because the single segments, as you look at them anatomically and physiologically, reagieren nicht jedes für sich, don't react each for itself, sondern sie überschneiden sich in ihrer Wirkung. but rather they overlap in their function. Und daher ist es nicht gut zu sagen, also C1, C2, C4, And that is why it is not good to say that C1, Sondern- 2, 3, man auch tastmäßig muss man die Gebiete mehr auseinanderziehen. but also even in palpating one has to stretch those areas somewhat. Aber Adler war der Erste, der mit auf dieses Phänomen hingewiesen hat. But Adler was the first who pointed out this phenomenon. Ich will ihn damit nicht kritisieren, This was not a critique of him or criticism of him, nur da wir auch sehr lange diese Untersuchungen machen, but because we have done these examinations for a long time, as well as mit palpitations, dem EGHT, and also with the electroskin test, glauben wir für unsere Patienten diese Korrektur durchführen zu können. we can proceed, follow this particular procedure with our You patients. understand? Yes? Good. Ja, bitte?
How does this reflect on the TMJ jaw joint here when he does it over this area? Was passiert mit dem Kiefergelenk, wenn es auf diese Seite getan wird? Wir haben im Grunde noch nie eine chronische Entzündung, echte chronische Entzündung des Kiefergelenkes gefunden. We have never been able to demonstrate practically a chronic jaw inflammation in the joint, temporomandibular joint. Ich möchte Ihnen, wir glauben, dass eine Atrophie oder eine des We believe that an atrophy Nucleus, also des Knorpels, diese Reaktion keine chronische Entzündung mit sich führt. That an atrophy of the Es ist mehr eine Abnutzung. So, darf ich Ihnen noch ganz kurz ein paar Bilder zeigen, oder? Yeah. It's the atrophy or the abrasion of I get it now. The soft part that covers the. No, not the meniscus, but actually the. So, weiter. Das sind Geräte, wie die in Europa im Handel sind. What I'm interested in though is he does a lot of surgery. Machen wir das Licht aus. He does a lot of surgery. What I'm concerned about is I've seen injuries to the jaw joint from extensive amounts of surgery, and these joints are compromised before the surgery is done. Does he notice this, or is he aware of it? He said it's probably mainly an operation of No. Das sind die Geräte der einzelnen Firmen, wie sie in Europa im Handel sind. These instruments that are used mainly in Germany. That are used Das in ist Germany. unser Gerät. That is our instrument. Next. Das ist ein wissenschaftliches Gerät. Hier, That is a research instrument. das habe ich zu Hause. Hier können wir I use that at home. genau den Vorgang der Blockade messen. We can, with this instrument, measure Wir the können process hier of the blockade exactly. die Millivoltsekunden messen. We can measure the millivolt Und seconds wir here. können hier die Sekunden messen, die wir brauchen, um eine Blockade zu brechen. And here we can measure the seconds that are required to break the blockade. Aber das ist ein sehr expensives Gerät. This is a very expensive instrument. Bitte das nächste. Oh, nächste Bild. Look. Das ist, ich wollte Ihnen erst noch die Haut erklären, also histologisch die Haut erklären, aber das lassen wir jetzt. I wanted to explain to you histologically also the skin, but now we'll leave that at this point. Bitte. Hier, in diesem Gebiet In this